Tamién dende Chastur tamos fartucos de convocatories electorales españoles feches namái pol interés del réxime borbónicu del 78. Pero presentámonos a estes eleiciones porque tenemos razones. En primer llugar, la candidatura dende Chastur ye la única que garantiza que los que quieren votar una opción política asturiana tienen esa opción. Los partidos españoles solo peleen por cuotes de poder y nun se ponen d'acuerdu ni pa gobernar España. Amás, los sos determinios políticos p'Asturies son nefastos. Ande Chastur, con Euskadi, Cataluña, Galicia, Aragón, Canarias y otros pueblos del Estáu español tán conformando una red de defensa de los países que tán sometíos a esti Estáu, vindicando el so futuru como repúbliques. Nes polítiques de la esquerda española nun vemos una gota de socialismo. Nun defenden a los trabayadores asturianos, nin el trabayu dignu y bien retribuídu, nin los recursos naturales d'Asturies. El posibilismu de Podemos, aprobando presupuestos esti añu del PSOE en Asturies, en el 2019, de baldre, gratis total, y lo que paez va ser el posibilismu de Más País, faennos pensar que non son más que marques blanques de más PSOE y más España. Los partíos españoles n'Asturies son los responsables d'unes polítiques qu'obliguen a emigrar a la mocedá asturiana. Camentamos que solo votando una opción asturiana tendrán la posibilidá de tornar a casa, de repatriase. A la fin, presentámonos a estes eleiciones porque queremos qu'Asturies tea la mesma voz en España que la que tien agora mesmo en Europa.